¿Qué tal, amigos? Espero que se encuentren bien. Andamos haciendo otro video de aquí para de una Chevy Equinox 2014. Esa es la falla que tiene. Está prendida la luz del check engine. Lo escaneamos. Nos apareció este código del actuador de la solenoide de salida, el exhaust camshaft. Entonces ya la fuimos a comprar, la vamos a cambiar. Lleva el de entrada y el de salida, pero en este caso nada más se está marcando el de salida. Esa es la falla que hace. Esa falla la puede hacer también por otras causas, de chupando aire, alguna manguera desconectada, doblada, rota, o el map esté mal, pero pues es necesario tener un escáner para poder saber qué es lo que está pasando. Bueno, espero y les sirva. Ahorita vamos a ir a desconectar, a destapar acá. Ya la fui a comprar. Es una Equinox, pienso que es igual para el Chevrolet Malibu y otros carros de Chevrolet 2.4. Y aquí la vamos a comprar. Costó como $50, casi $50. Tenemos que quitar quitar de aquí con un desarmador plano o un dado 8, conectar de acá abajo también el tornillo para quitar esta pieza y esta tapa, y aquí abajo están las solenoides. Ya lo quitamos, amigos. Es solo se tiene que desconectar de aquí. Es el intake, y el de atrás el de salida, este que quité. Viene por colores, parece el conector. Entonces el de salida es negro y el de entrada es blanco. Solo es un tornillo 10, jala para arriba y se cambia. Pienso que el problema es por lo sucio. O sea, entra lo sucio adentro y ya no deja accionar la válvula, pero pues se va a cambiar. Y entonces pues ahí le dejamos ese video. Espero les sirva. Saludos, bendiciones, denle like, compartan, y ahí estamos.